Didihay akong amigong sugaron. Picture ka mo isa, dua, tatlo, apat, lima, ato. Siya puno small battery mo. Hindi ko lang sa pilitiro. Kunya hubog pag yun kaayo. Katawas lang. Iyang asawa mong hatlong. Why reklamo? Ako nagundi. Apan di ay ang tinuod. Siya di ay ang mukuro. Kaya ang asawa ko mangisaw. Murad buldo. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ako nagundi.